Мичахьара денад хьона наьха тӀури буаш таьзар, ай, Ӏашул дукха наьха тӀури буаш саг ма вац. Наьха хьашташ кхоачашде тхога, аьннар Даьла Элчо. Ва нах, йоах пайхамаро. Саго яа хӀама кийчъяь хье дӀавийхача метте дӀа ца водаш ма Ӏелахь. Хьадис сахьихь да. А ма гу сога из аьнна. А Даьла Элча веций сога из аьнна. Цудухьа саг йоалаеш метташка вахар-м хаьдда парз да, йоах шоана. Цига ца водаш хьо Ӏайна Дала меттаргдац. Ну, юхе мел висача метташка вахар суннат да, официально шарӀо белгалдаьккха, пайхамаро белгалдаьккха итт хьал чӀоагӀда. Саг йоалаяр, цига вахар парз да, цхьаболчар дац аьнна, ШафиӀий мазхӀаба керттера парз да. Вокх ийснегахьа тӀехьа хилаф я, разногласие Ӏаламнаха юкъе, суннат дий, парз дий. Суннат хилара барт тайна цар массане. Ер Даьла Элчан никъ ба, гӀо йоах, пайхамаро ца водаш ма Ӏе йоах, амар даьд. Ну, хаьдда парз да, Ӏатталлат оалалургдац тхона или оалалургда вайна яхаш. Цига кхача тӀа товраз да хьона. Саг йоалаеш метташка хьоалчагӀа вахаре, Ӏакъикъат деш метте хьоалчагӀа вахаре, бер деш метташка хьоалчагӀа деш вахаре, арахьара дийша цӀавеча хьоалчагӀа вахаре, доагӀарагӀа цӀавеча Ӏа деш дола хьоалчагӀе, хьал ал-валима яхаш цӀи йолаш саг веннача дийнахьа Ӏа деш дола хьоалчагӀа. ХьоалчагӀа яхар сакъердам яхар дац. Валимат яхар Ӏарбий цӀи я, хьоалчагӀа яхар эггара кӀезигагӀа устагӀа бийна, нах чу а бийха хӀама яар. А моттийта хӀама леладе хьано йоах, моттийта ламаз дар да хьарам, моттийта марха кхабар да хьарам, моттийта хьажол дар да хьарам, моттийта Даьла хьоахавар да хьарам, моттийта хьехам бар да хьарам, моттийта Къуръан дешар да хьарам. Къуръан дешар деш со наӀалт оалаш нах ба. Моттийта яхар-м касасташ мичад хьа таьзет хӀама даар. Таьзет даа хӀама дуаш вагӀар, де аьннар пайхамар ма вий вай. А дуаш вагӀар малув? Даьла Элча вац из дуаш вагӀар, вий? Цунах ма дий Ӏа дӀаоалаш мел дар. Хьадис сахьихь децаре ладно, достоверно децаре ладно. Сахьихь долаш хьадоагӀа хьадис тӀехьара хьадис да, цхьа саг дӀаволла, Даьла Элча юкъе волаш, кашамаш картӀо ӀочутоагӀача хана цу веннача сага сесаго устагӀа бийна Ӏочудийха, Даьла Элча хьалха волаш дӀа а даха, Ӏо а хайша, цу метташка яа хӀама яр оаха. Элчано инкарло йир. Хьа малагӀа хӀама яр хой хьона? Хьа мишта кийчъяь яа хӀама мича аьлар цо? ДагӀаст шин цига мича аьлар цо? Яа хӀама я устагӀа отташ, бисмилла аьнна устагӀа хьаийца, дукха сок аьнна, я дукха декъар мист бийна устагӀа бац. Ӏаш ба ишмиш дач. Цо ма йоахий, Даьла Элча, со декъар мист бийна устагӀа бац, Ӏаш ма ала. Я, йоах цо, ер фуд да? Хила йиш йолаш мичад пайхамара асхьабашта юкъе декъар мист хьаьннача, или низагӀа баьккха ба, или Ӏехаваь баьхьа ба, или лочкъаваь баьхьа ба. Хила йиш йолаш мичад воша? Хьавел, из фуд, кхалсаг яхачун, я РасулаллахӀ, я устагӀа мичахьара денад аьлча, хьан аьлча, Накъиъ базар да, я саг ва, сай цӀен-да вала ма валлинге, цу сахьате саг дӀавахийтавар ше, тахан йистина хӀама дий ер. Я базар тӀа же дӀадаьннадар. Цу лоалахочо ийца устагӀа бар, дий хьона, керда саг дӀавахийтар, аз хьажа бола вел, ахча дӀалу хьона аьнна, цӀагӀа вацар лоалахо. ХӀусамнано, ай, дӀачубага хӀама дергдац, цӀен-да чувеча ма аз дӀаадда аьннадар, хьеха екъаш лоалахой дацар тхо, Даьла Элча. Иштта йистина хӀама да хьона? Ну, дас пурам хӀама иштта да. Бокъо мичара хьаяцар. Дика дале, дале, да, къеча наха дӀабекъар, хьаоттаял нах чу, шу да, уьгу яр. Зуьж ваьгӀа Даьла Элча. Хьала, шоллагӀа. Прямой доказательство да хьона, таьзет даа хӀама даар Даьла Элча суннат хилар. Хьона ираз хардара хьажо юкъе баьккха никъ бац хьона. Даьла Элчано хьа а бена, дӀа ца хеташ вай хьабахьаш бола никъ ба хьона, чехка зикар дар е, жамаӀат зикар алар е, вай таьзет даа хӀама даар е. Ну, хий даькъе декъалуш да хьа таьзет даа хӀама даар. Парз долаш да, хьарам долаш да, ца деш дикагӀа долаш да, деш дикагӀа долаш да, карахӀат цунна де ца де лаам болаш да. Амма бакъда де ца де лаам болаш дар яхар Ӏаламнаха дӀадоаккх, хӀана доаккх? Диъ мара соцадац цар цох. Наха даа хӀама дуадар начало суннат долаш я, а начало суннат долаш дола хӀамах де ца де лаам яха вопрос оттадац. ХӀа, диъ хьукам да хьа. Хьарам дар малагӀа дар? Моттиг хьарам да. ХӀана йоах аз моттиг? Фу тӀакхаьчад хьона моттиг, де хӀама кийчъяь, тхо Ӏа хьа ца дийхача, тхоай цӀагӀа даккха. Дала маьл лургбац хьона, кхы а расход хул. ШоллагӀа, наьхага лочкъае, хӀана йоах наьхага лочкъае? КхоалагӀа, тӀехьа белха кхалнах вӀашагӀтеха, царна Даьла наӀалт хилда, саг веннача тӀехьа белхача кхалнаха Даьла наӀалт хилда, царна яа хӀама оттаяьча йоах цо, хьарам да, хӀана йоах оттае? ГӀалгӀай мехка ваӀад даь дӀабаьккха дийца веш, коа хьачуоттаргбоацаш кхыметтел, кодам бе тӀехьа тӀехьа белха яха, хьалхарча дийнахьа хӀаьта. Кхы мишта амар нахьи де яхар тхо дийшача наха, хӀай? Кхы чӀоагӀа. Из да хьарам. А парз дар? Веннача саго васкет даьд, сона кхаь ден кхаь буза даа хӀама даийтача. ДӀакхелхав боахам бисаб. ЦӀа мара кхы хӀама бисаб деций, бой бисаб дале, 33% от общего имущества веннача сага я, бой е сага яц, цу чу доагӀаш дале, из чакхдаккхар Даьла парз да. Из чакх Ӏа ца доаккхе, Даьла парз кхелхийтац. Мегаргдац хьона Даьлага пайда бола хьона болча хӀаман тӀа. Из хьога яхар Даьла ва, пайхамар ва. А суннат дар тӀехьа болча кхалнаха а дац, даь васкет дац, бой вуз хатар дац. Хьа да дӀакхелхав, хьо лелаве. Цхьа мегаш хадин сани. Таро йолаш, хоза лелаш зӀамсаг ва-кх, хьаькъал долаш, Ӏовдал айболхаш. СагӀа даккха оал-кх хьай даь. Суннат да хьона хьай даьна сагӀа даккхар, кхаь ден кхаь буза. Нах хьачубийха дӀадехьа дӀаденнар. Цхьа хьадис хьадоаладел ма дий. Дий яха хьадис яр ма дий. Цхьа саг хьатӀавена, да-нанас ши къамаьл да хьона. Имам Муслима хьадис да хьона, имам Бухаре хьадис да хьона. يا رسول الله، إن أمي افتلكت نفسها، لو تكلمت تصدقت، أفلها أجر إن تصدقت عنها، أفلي أجر إن أتصدق عنها؟ Я РасулаллахӀ, йоах цо. Нана нийса цӀехха, хьа йистхилча цо сагӀа лелахь, сона кӀаьнк аргдолаш ховр сона, цу тӀара яр сагӀа хилара цу хӀаман, ва Даьла элча, хьа ваха-ваха аз цунна сагӀа дӀакхоачаргбий мел. Сона а маьл хургбий. ДӀакхоачаргба, хьона а маьл хургба. Ну, хьачу ма боалабелахь нах, хӀана аьлча. Шаккхе чу доагӀа дӀа а дехьа, дӀа а ле, хьачу боалабе яа хӀама яйта аьлча, шаккхе верси чу яхача хьана, потом хьа аргдолаш Ӏийна хургвеций, пайхамара яха верси къоабал еш яц шариӀато хьана. تأخير البيان عن وقت الحاجة يستحيل على الشارع яха правило юкъе латташ, потом хьа аргда яхаш дола хӀама тӀехьатетта невозможно да, пайхамара не имеет он права, цу тӀехьатетта дале, значит, йоагӀаш яц из верси, значит, хьачу а боалабе, Ӏа яа хӀама яйта, дӀадехьа дӀа а ле. Яхар Даьла элча ма вий, амар хьаде. Маьл хургба хьона, дӀа а кхоачаргда хьона, уммата барт тайна. ТӀаккха цхьацца болча Ӏаламнаха даь къамаьлаш-м ший мехка латташ дола ситуацеш ма йий. Фу яхар Ӏа молла да а кхар леладечох, дера сам леладер дош-м дац, харц Ӏа муца деш ба, Ӏа муца цо маьл хургбац, совсем безаш имам фактически яхаш къамаьлаш доах. Малаш ба цу бийсаш, хьо сона хов цу бийсаш, малаш ба, ваьха хьо царна юкъе дӀа а ваха, кино хьахьокх, сога цу бийсаш малагӀа бараш ба документально. Хьа версеш ца ювцаш. ХьатӀавел, из мел доацача заман чу хьатӀавел укх метташка. Из вайна юкъе ма лаьттадий, да, цар телаш дола сагӀа харцахьа да, Ӏовшар деш дола зикар харцахьа да, из тахан вай ма дувций кхы меттали. Из-м устазо ма дийцарий кхы меттали. Из-м юкъара зикар харцахьа да, юкъара сагӀа лора харцахьа да яха маӀан тӀадоагӀаш ма жа да. Хьал, массане хьакъ волаш цех цхьа къамаьл да, пайхамара цӀерагӀа къамаьл хьадоаладе ма аьннадарий Ӏа, асхьабий цӀерагӀа къамаьл хьадоаладе ма аьннадарий Ӏа, таьзет сагӀа ма даа аьнна. Слабо доаладаь, чехка зикар-м слабо а дац. Ер ма доагӀий хьадис аьнна цхьа къамаьл доаладора. Из да массане хьакхоллар цхьа къамаьл да. Пайхамара къамаьл дац шоана. Ну, пайхамара асхьабий къамаьл да. Аьннад йоах цо яхаш. Къамаьл хьадийцар цаӀ имам Ахьмад ва, шоллагӀвар Ибн Маджах ва, кхоалагӀвар ат-ТӀабарани ва, дийшача наха ва. Имам Ахьмада йоах: عن نصر بن باب، عن إسماعيل بن أبي خالد، عن قيس بن أبي حازم، عن عبد الله بن جرير قال: كنا نعد الاجتماع إلى الميت وصنع الطعام بعد الدفن من النياحة. Наср ибн Бабо аьлар сога, йоах Ахьмада. ИсмаӀила аьлар аьнна, Къайса аьлар аьнна, Къайса аьлар, Ӏабдуллахь бин Жарира аьлар аьнна, тхо пайхамара асхьабех цхьа тоаба ма, пайхамар дӀакхалхачул тӀехьагӀа, маӀан иштта да цун хьа كنا аьлча. Из саг вайнача метташка яа хӀама ца еш бакъахьа хеташ дар, из яа хӀама яар тӀехьавелхар хургдий хьо аьнна лорадеш дар. Аьлар цо йоах. А аьннадий цо? Наср ибн Баб оапаш бувцаш ва аьнна вистхилар. Значит, ИсмаӀила цунна хьахеза дац, хӀа, дера къамаьл-м хьаэцаргдац цо Ӏалам. Малав из цо оапаш бувцар? Имам Бухари. Оапаш бувцар кхерам болаш ва. Пайхамаро цо йоах, асхьабо цо йоах, къамаьл къоабалдац, цуьстар яхар. А цхьаькха ма доагӀий укхаза, Ибн Маджахо йоах, Хушайм ибн Баширо аьлар, ИсмаӀило аьлар, Къайсо аьлар, иштта аьлар, كنا نرى الاجتماع аьлар. А Хушайм вий къамаьл цӀена долаш. Е шийна тешаме дика саг вар из, но амма бакъда юкъера дай дӀа а баьхе къамаьл ду цо, значит, цу юкъера цо дӀаваьккхар малав хац, ер а недостоверный къамаьл. Ну, ТӀабарани хьадийцар, ИсмаӀило иштта аьлар яхаш вий кхоккхиги, хьа, Ӏаббад ибн Ӏаввамо а иштта аьлар ИсмаӀило йоах. Аьланзар да иштта аьлар йоах Хушаймо. Аьланзар да иштта аьлар йоах укхо. Ӏаббад ибн Ӏаввам тешаме къамаьл хьаэцаш вар ва, ер оапаш бувцаш вар ва. МалагӀчуннара эцадой хьа? Тешаме къамаьл дувцачунна иштта аьлар яхачох теша деций, оапаш бувцачуннара ца эцаш. Иштта шариӀат. А укхо кхыча тайпара йоах, хьалха укхо мишта йоах. عباد بن العوام عن إسماعيل بن أبي حازم عن أبي خالد عن قيس بن أبي حازم قال قيس: قال لي عبد الله بن جرير: هل تعددون الميت؟ قلت: نعم. قال: كنا نعدها النياحة. Саг венначул тӀехьагӀа шаккхе Ӏо а хайша, поминкаш йой оаш? Тхоашта уж, моттигаш уж, каждый чу хьагӀетташ. Ю, оаха-м кхы тӀехьа вахар лархӀ. Из ца вийца. Цо даа хӀама хьоахадаь дац, хӀама хьоахадаь дац. Царна яа хӀама оттар хургья, тӀаккха нежелательно ца аьлча моттиг хилац цар. А ер хьадис достоверно дац, цу хьадиса тӀа хьукам достоверно дац, хадда пайхамара къамаьл дита, достоверно доацаш дола хьадис хьалхадаьккха пайхамара суннат да яхаш, хӀана латт со оапаш дувцаш? Цу Ӏаламнаха кхы къамаьл дагӀац хьона, из мара. Из достоверно доацаш дола цу хьадис мара кхы къамаьл дагӀац. Амма бакъда из хьадис достоверно дий, деций халехь, цу хьадисах жопаш тӀийна болаш бола боккхий Ӏаламнах тахан а тхьовра хьалха бехказло оттаю царна шариӀато. ХӀана аьлча хьадис хилча-м хьукам дар, но ер хьадис доацандаь, цар мел денна жоп доацаш да-кх. Цар шоаш хьайоах, цар основа иштта я. Хьажал, цу духьашка, Даьла хьоахавара чехка зикар дар, моттиг доацаш, кхалнах, маӀа нах цхьана гулбаь а доацаш, дӀаэтта Даьла хьоахавар чам хьа а боаккхаш, шовкъ жена еце а, шоаш фу леладу а ховш, Даьла хьоахавар пайхамара суннат да шоана, Даьла Элчано хьийха, хьийха ма гу Даьла, пайхамара асхьабаша леладаь, Къуръано подтверждать деш, суннато подтверждать деш, Ӏаламнаха подтверждать деш, пайхамара хана денз на практике леладеш хьадоагӀа. ЦаӀ. ШоллагӀа, саг веннача метташка тӀехьабелха кхалнаха а доацаш, моттийта а доацаш, бай рузкъа тӀара доацаш, ший хьаьнал ахчах нах чу а бийха, царна яа хӀама оттадайтар Даьла Элчан суннат да шоана, васкет чакхдаккхар парз да шоана. Ламаз даьчул тӀехьагӀа а, моллагӀа йолча хана а вӀашагӀкхийтта Ӏо а хайша, жамаӀат зикар массане тӀехьа а оалаш, назам йоахаш Даьла хьоахавар Даьла Элчан наькъашта юкъера никъ ба шоана. Сулхьаш леладар, сулхьашца тасбихьаш яхар, вирдаш дахар Даьла Элчано хьийха асхьабий наькъашта юкъера никъ ба шоана. Мовлаташ дешар Даьла Элчано хьийха асхьабий наькъашта юкъера никъ ба шоана. Царна юкъера цхьан хӀаман инкарло еш вола саг Даьла Элчан наькъа инкарло еш вола саг ва шоана, сий доацаш саг ва шоана. Цул воккхагӀа новшество лелаш да мубтадиӀ мичахьа вахар ва Ӏа? Цу вай гӀалгӀай къамо иман диллача шин бӀаьшера цу тайпара хьаяхьаш дола из хӀама дош доацар оаш леладеш дар, пайхамара никъ бац оаш леладеш бар, ловзар да оаш леладеш дар. Цу саго тӀаккха де дезий цо саго?